To keep it holy. Selamat pagi enggau selamat Hari Sabat ngagai semua ti udah mendingka kami ba kebaktian online Sabat tu. Sabat tu iya nya Sabat keempat dalam kuarter kedua taun 2021. Begulai enggau aku Molly deka ngiringka acara kebaktian online kitai Sabat tu. Kitai deka ngepunka sesi Sekolah Sabat enggau lagu puji-pujian ti deka diiring oleh Saudari Ratna enggau Saudari Sonia. Udah nya kitai deka ningaka berita mission ke dibai oleh Saudari Sonia. Lalu kitai deka begulai enggau Pastor Chan Tin Loy dalam pelajar Sekula Sabat. Aku nang arapka Tuhan Iya ngiring aku. Aku nang arapka Tuhan Iya nyaga aku. Amat pen penusah datai, aku enda irau. Aku nang arapka Tuhan selalu bisi enggau. Iya kaban badas, pemadu badas. Aku arapka Iya datai pengujung. Amat pen penusah datai, aku enda irau. Aku nang arapka Tuhan selalu bisi enggau. Aku nang arapka Tuhan Iya ngiring aku. Aku nang arapka Tuhan Iya nyaga aku. Amat pen penusah datai, aku enda irau. Aku nang arapka Tuhan selalu bisi enggau. Iya kaban badas, pemadu badas. Aku arapka Iya datai pengujung. Amat pen penusah datai, aku enda irau. Aku nang arapka Tuhan selalu bisi enggau. Iya kaban badas, pemadu badas. Aku arapka Iya datai pengujung. Amat pen penusah datai, aku enda irau. Aku nang arapka Tuhan selalu bisi enggau. Tajuk berita misi kitai pagi tu inya nya, Tuang Gas Meletup. Niolia begaut nyumai pemakai hari Sabat, lemai hari Jumaat nya sebedau matahari padam ba kampung Chase sida di Trinidad enggau Tobago. Iya udah gawa nyadi pengajar Bup Kudus sekumbang gempuru Injil ke baru udah tembu, ke alai 25 iku orang udah dibaptisa. Diatu, bisi siku indu ke udah datai ngagai gempuru nya udah berunding deka minta baptisa lalu minta iya datai lemai hari Jumaat nya lalu meri iya pengajar Bup Kudus. Niola benung nyumai sebengkah pemakai ti dikerinduka bansa sida Gunyana datas dapur gas ke bisi nampala. Ba bilik sewa iya, iya benung nganti utai ti diguring iya mansau. Telefon binching iya pen. Bebunyi datas katel ba belakang iya madahka bisi pesan datai. Iya pen maleka belakang ngagai telefon iya, dinga utai nyau. Boom! Letup ke besai nya ngasuh rumah apartment sida nya nyau berenyang, letup ke balat nya nempalungka Neolia ngagai sepiak bilik kin lalu ngempaska iya ngagai dinding. Lebuh iya labuh ari dinding nya baka ti bisi jari ke enda dipeda nangkap iya lalu nirika iya atas kaki iya lalu nulak iya pansut ari bilik ke benung penuh api nya. Tong gas meletup lebuh iya nyumai di rumah iya, ko sida. Baka ne iya agi ulih idup neh? Ko lutur nya nanya enda pechaya. Iya patut udah mati tu. Nadai orang kala idup laban tung gas meletup baka tu. Ninga jako nya, Niola meri terima kasih dalam hati ngagai Tuan ti udah ngidupka iya. Tentu nuan bisi tuju ke pengidup aku, ko iya besampi. Nya kebuah nuan udah nyelamatka aku. Udah iya digaga stabil, iya pen ditabanka ngagai hospital. Malam nya, siko pangan iya ari gerija nganggauka Pneulia datai ke rumah iya. Sekumbang beberapa bulan udah nya, bala anggota gerija ke indu begintir diau enggau Pneulia lebuh siang hari. Bala pastor ngabas iya lalu besampika iya. Iya majak gerai lebih jampat ari ti disangka, sebulan setengah udah nya iya pen ulih bejalai baru lalu nyadi baka selama. Lutur mega tekenyit ati meda kulit iya jampat amat gerai. Udah letup tuang gas nya, kaul Neolia enggau Tuhan pen berubah. Iya sigi rinduka Tuhan selama tu. Tang diatu iya lebih agi pechaya Tuan. Iya badu irauka penanggul ke nyadi tiap hari laban iya nemu Tuhan udah nyelamatka iya lalu bisi tuju ka pengidup iya. Nya alai iya udah pechayaka Tuhan. Sembilan bulan udah letup nya, indu ke enggau iya deka betemu malam tuang gas ke meletup nya penyerahka pengidup iya ngagai Yesus. Sehari tu, Niolia terus bekereja ka Tuhan enggau pengabis ati iya. Sekeda ari duit pemeri Sabat ke-13 ba kuarter tu deka nyaup muka palan pengaruh pengidup ti lebih manah Bethel Living Centre of Influence ba kampus University of the Southern Caribbean di Trinidad enggau Tobago ke alai nembiak ulih dilatih nyadi pengereja pengawa Injil. Terima kasih ke pemeri Sekolah Sabat kita dikena nyukung pengawa misyen. Terima kasih enggau selamat Hari Sabat. Tuhan merkat ke kitai. Selamat Hari Sabat nuju semua kitai. Puji Tuhan, begulai enggau aku sehari tu Pastor Chan ti deka bekunsika pelajar sekula Sabat kitai iya nya sempekat ti meruan. Ba pelajar tu dia kitai meda sempekat tu siti ari pekara ke dipesetuju di antara dua bengkah orang tauka di antara Tuhan enggau mensia tauka di antara mensia enggau mensia. Tuhan lebuh iya ngaga sempekat, Iya mega deka ngamatka sempekat nya enggau sekeda orang ke udah enggau Iya besetujuka sempekat nya, baka chunto Noah, Abraham, Isak, tauka Jakop. Nya alai siti semaya tauka janji nya mesti ngundan nama orang ke setujuka sempekat nya. Nya kebuah beguna bendar kitai perlu nemu nama orang ke disengkaum dalam sempekat nya. Beguna bendar mega kitai perlu nemu perkara tauka pengawa ke patut digaga kitai dalam sempekat nya ngambika sempekat nya tadi tau nyadi nyata lalu Tuhan mega ulih ngerejaka bagi sempekat nya ke nya mega kitai mensia ngereja bagi pengawa ke patut dikereja kitai ngambika sempekat nya tadi tau nyadika berekat ke besai dalam pengidup setiap kitai mensia. Lalu di dalam pelajar kitai hari. Minggu, Yahweh enggau sempekat Abraham. Di dalam bup Pemansut bagi tiga ayat ke-14 madahka, Ku Allah Taala nyaut Moses, Aku tu meh Aku. Nuan enda tau enda madahka ngagai orang Israel, iya ke dikumbai, Aku tu meh Aku, udah ngirumka Aku ngagai kita. Ba dia kitai meda leka jaku Aku ke diguna Tuhan mandangka nya nama Tuhan empu. Leka jaku aku tu berasal ari empat leka jaku Hebrew ke ditulis ngena huruf YHWH ti ulih disebut kitai ngena leka jaku Yahweh tauka Jehovah. Jalai nyebut leka jaku asal nya tadi enda ditemu kitai. Rasul John nerangka pasal Tuhan ngena leka jaku dalam Bup Pemandang bagi satu ayat empat, iya madahka, Ari Allah Taala ti bisi diatu, ti udah bisi enggau ti deka datai nya disimpulka John madahka Allah Taala nya meruan. Reti leka jaku meruan tu tadi, nya meh Tuhan ke belama-lama iya ari pun nadai pengujung iya. Lalu Tuhan meruan sereta semua bansa enggau mulia endang enggi Allah Taala. Nya nyadika berita manah ngagai setiap orang ke arap. Lalu Moses ngena nama Yahweh tauka ngena nama Allah Taala nya tadi lebuh iya nusika cherita ke terubah pasal Tuhan enggau Abraham, jalai Tuhan merekatka Abraham dalam Pemungkal bagi 15 ayat ketujuh. Kitai diperansang nemu nama Tuhan sereta reti iya, nyentukka kitai terus arapka nama Tuhan. Reti Yahweh tu tadi, nunda ku pelajar Sekula Sabat kitai ba hari Minggu, Reti nya Allah Taala ke meruan bisi enggau setiap kitai mensia, lalu nya nyadika pengadang ke besai ngagai setiap kitai ke arap ngagai Tuhan. Dalam penerang ke diberi Ellen G. White madahka di dalam bup That I May Know Him, iya madahka, Leka jaku aku meri reti iya nya Tuhan ti meruan bisi, iya nya ba timpuh ke lalu, diatu enggau ba hari deka datai. Tuhan nemu semua perkara ke udah belalu enggau perkara ke deka datai enggau jalai ke chukup silik baka kitai ti landik ngereja pengawa nya besari-sari. Ti kitai udah chukup landik dalam ngereja pengawa nya besari-sari reti nya Tuhan lebih agi expert, lebih agi landik ari kitai. Kitai enda nemu perkara ti bisi di mua kitai din. Lalu enti kelalu irau ke nya, nya tau bendar nyeruga pengelikun nuan. Tang Tuhan meri kitai peluang nengah pengarap ngambika manggaika semua pengidup sereta runding kitai ba Jesus. Nya nyadika siti berita manah. Nengah kitai nemu Tuhan nya disebut Yahweh dalam Iya bekaul enggau Abraham. Nya nyadika siti pengadang ke besai, iya nya Tuhan nemu semua utai lalu Iya meruan nyentukka di sorga mega Iya tetap nganti nuan enggau aku. Dalam. Madahka, El Shaddai, Tuhan ti bekuasa. Di dalam Bup Pemansut bagi enam ayat dua, Tuhan madah, Allah Taala bejaku ngagai Moses, ku Iya, Aku tu Tuhan. Reti nya tadi lebuh Tuhan ngaga semaya enggau Abraham, Tuhan madahka diri Iya Tuhan ti bekuasa. El Shaddai reti nya Tuhan ti bekuasa. Pemungkal 17 ayat satu, Abraham nadai anak ketegal pengurang ti nyadi dalam ruang bilik iya ketegal dosa. Reti nya Tegal tubuh kitai mensia udah labuh dalam dosa, dia tubuh kitai bisi penimpang bisi pengurang enti enda ba indu, ba lelaki. Lalu ti kitai meda kisah di antara Abraham enggau Sarah, dia Sarah nya tadi mandul leka jaku kitai ke diatu tauka enda ulih beranak. Nya disebut dalam Bup Pemungkal bagi 17 ayat 6 dia Tuhan madahka ketegal kuasa Tuhan dia Abraham enggau bini iya Sarah tau bisi anak. Nya madahka Tuhan El Shaddai nya tadi penuh kuasa tauka chukup bekuasa ulih nukarka penusah nyadi berekat dalam pengidup Abraham. Isak merekatka Jakop dalam nama El Shaddai. Pemungkal bagi 28 ayat 3 madahka, Lalu Tuhan mega segenda di mua Jakop ngena nama ke sebaka mega dalam Bup Pemungkal bagi 35 ayat 11. Jacob ngena nama ke sebaka mega merekatka orang bukai di dalam Bup Pemungkal bagi 43 ayat 14, 48 ayat 3 enggau 49 ayat 25. Nya kebuah, Tuhan nya berkuasa tauka El Shaddai lalu Tuhan lalu pengeraja Tuhan nya tadi enda nemu abis lalu Iya deka meri pengeraja nya ngagai orang ke ngiga Iya ngena pengarap sereta mega taluk ngagai Allah Taala. Nya nyadi berita ke manah. Tadi kitai meda Keterubah iya, Yahweh nya tadi Tuhan nemu semua perkara. Kedua, El Shaddai tu Tuhan nya berkuasa atas semua utai di dunya nyengkaum pengidup kitai mensia. Aku rinduka lebuh Tuhan madah Iya nilik ari serega merening ngagai kitai mensia. Indah setiap lambar buk kitai mega ulih dikira Tuhan. Nibuh kira enti penusah kitai laban El Shaddai Tuhan nemu lalu Iya bekuasa dalam. Hari Selasa, madahka ari Abram ngagai Abraham. Dalam Bup Pemungkal bagi 17 ayat 5, Nama nuan ukai agi Abram, tang Abraham, laban Aku ngaga nuan nyadika apai. mayuh bengkah bansa. Nama Tuhan mandangka pendiau Iya empu. Kenya mega nama orang ke ba tunga ke timur jeman ke lama menya mandangka pendiau sereta ulah dalam pengidup sida. Lebuh bisi perkara ti nyelai nyadi, sida ulih ngubah nama sida iya empu, tauka Tuhan ngubah nama sida. Di dalam Bup Pemungkal bagi 32 ayat 28 madahka, nama Jakop ditukar Tuhan ngagai nama Israel ketegal siti kisah ke nyadi tegal ke bibat enggau Tuhan, bibat ngelaban Tuhan, bebukut enggau Tuhan semalam-malam-malam. Lalu Tuhan madah, nama nuan ukai agi Jakop, tang Israel. Pemungkal bagi 41 ayat 45 madahka, Josep ditukar nama Sapenat tauka Paneah laban iya ulih madahka rasia mimpi raja nya tadi ngagai raja menua Ejip. Lalu di dalam bup Rut bagi 1 20 madahka Nomi ditukar nama iya nyadi Marah tegal iya ke ngasaika pemerinsa dalam pengidup iya, mati laki lalu lenyau semua pemisi iya. Kenya mega di dalam bup Daniel. Daniel disebut Belsazar, reti nya Tuhan ke udah nyaga iya. Baka nya mega enggau sida ke bukai. Mayuh agi chunto ke udah diberi Tuhan ngagai setiap kitai. Tuhan ngubah nama Abram ngagai Abraham ketegal Tuhan udah besemaya lalu deka ngamatka semaya nya enggau iya. Berengkah ari timpuh nya, iya disebut apai ungkup mayuh orang, tu negapka agi pengarap Abraham ngagai Allah Taala. Lalu ba dia kitai meda siti ari berita manah ngagai setiap kitai. Tuhan selalu nukarka penusah dalam pengidup kitai tau nyadi berekat ke besai dalam pengidup nuan ba hari deka datai ila. Lalu ku percaya mega, setiap nama ke bisi dalam ke diberi apai enggau indai kitai, iya tetap deka meri empas ke manah lalu peristiwa ke manah mega dalam pengidup sida, ke nya mega dalam pengidup kitai lebuh kitai idup di dunya tu. Nya alai, besyukur enggau nama kitai empu lalu anang enda nguna nama kitai nya tadi, nguna pengidup kitai besemak enggau Allah Taala. Enda ngira bekeni pen Tauka nama pen nama ke diberi orang tuai nuan ngagai nuan, gunaka nama nuan nya tadi kena ngemesaika nama Tuhan. Lalu gunaka pengidup nuan besemak enggau Allah Taala. Ngambika ukai semina nama kitai nya tadi dikelalaka orang di dunya tu aja, tang mega tau ditemu Tuhan di Perintah Sorga lebuh penatai Iya kedua kali ila. Lalu kitai deka bisi nama dalam bup pengidup Allah Taala. Ba pelajar kitai hari Rabu tajuk iya nya bagi-bagi sempekat nya. Tuhan nanggam sempekat enggau Abraham ngena tiga renggat. Di dalam bup Pemungkal bagi 12 ayat 1. Ku Tuhan bejaku enggai Abraham, Tinggalka menua nuan, kaban belayan, enggau rumah apai nuan, lalu bejalai ngagai menua ti deka ditunjukka Aku ngagai nuan. Ba renggat keterubah ditemu kitai dalam Pemungkal bagi 12 ayat 1 ngagai 3. Ba dia Tuhan madahka diri tauka mandangka diri ngagai Abraham. Tuhan bejaku ngagai Abram, lalu Iya ngasuh, Tinggalka menua nuan, lalu sempekat Tuhan, Aku deka merekatka nuan. Enti nuan ninggalka menua nuan, Aku deka merekatka nuan. Renggat kedua, semaya Tuhan tauka sempekat Tuhan enggau Abraham ditemu kitai dalam Pemungkal bagi 15 ayat 1 ngagai 21 madahka, Tuhan mandangka diri, Aku tu meh Tuhan. Lalu Tuhan ngasuh iya, Bai ka aku sapi ti indu, reti nya Tuhan ngasuh iya meri piring ngagai Allah Taala. Lalu sempekat Tuhan ti Abraham ngereja nya, nengeri tu diuan bala peturun. Reti nya endur nya tadi deka nyadika endur alai bala peturun Abraham. Kai lalu renggat ketiga sempekat Tuhan enggau Abraham ditemu kitai dalam bup Pemungkal bagi 17 ayat 1 ngagai 4, dia Tuhan mandangka diri, Aku Allah Taala ti bekuasa. Reti nya El Shaddai. Lalu Tuhan ngasuh iya siti pengawa iya nya semua bala lelaki nyengkaum bala ulun iya nyentukka iya empu sereta bala anak iya mesti ditutus tauka disunat. Lalu sempekat Tuhan madahka, Aku meri ngagai nuan menua ti alai nuan diau. Lalu semaya Tuhan ngagai iya, iya nya, Aku meri ngagai nuan ti alai nuan nyadi orang kampar. Reti nya tadi menua iya ke nyadi orang kampar, menua nya deka diberi Tuhan ngagai iya. Tuhan netapka sempekat. Tu terus enggau Abraham sereta mega enggau bala peturun iya, lalu nya mega nyengkaum kitai mensia ti bukai. Ukai semina sempekat nya ungkup Abraham aja, tang ungkup semua orang ke arap ngagai iya, ngagai Tuhan. Pemungkal bagi 12 ayat 3, Pemungkal 22 ayat 18, Galatia 3 ayat 16 enggau 29. Ba tajuk pelajar kitai hari Khamis, Utai ke patut dikereja ari sempekat nya. Di dalam bup Pemungkal bagi 18 ayat 19 madahka, Aku milih iya, ngambika iya ngasuh bala anak iya enggau peturun iya ngasika Aku, lalu ngereja utai ti ngena sereta lurus. Enti sida ngereja nya, nya baru Aku deka ngerejaka Abraham semua utai ti udah disemaya Aku. Tu sempekat pasal pengerindu Tuhan ngagai kitai mensia. Ukai semina pengerindu Tuhan ngagai Abraham aja. Tu mega jalai Tuhan kena mantu kitai ba perkara ke enda ulih dikereja kitai. Setiap kitai mensia bisi pengurang. Nadai semua kitai mensia sempurna. Lalu kitai mensia enda sempurna lalu kitai semampai lemi. Tang tu ukai sempekat mua ari ke sepiak aja. Iya ngelibatka kitai mensia. Sida nerima sempekat ari Tuhan, lalu sida mega patut ngereja bagi pengawa ke patut dikereja sida iya. Sempekat tu enda dikamatka enti kitai enda taluk ngagai Tuhan. Tang anang salah, Tuhan enda nyelamatka kitai enti kitai semina taluk aja. Iya nyelamatka kitai ketegal pengasih, pengerindu Iya, penyayau Iya ngagai kitai mensia. Di dalam bup Efesus bagi 2 ayat 8 madahka, Udah nya, penaluk kitai ba undang-undang nya tadi, mandang kediri nya tadi, bisi pengarap sereta pengerindu ngagai Tuhan. Di dalam bup James bagi 2 ayat 7 madahka. Tuhan begunaka penaluk kitai kena Iya ngamatka sempekat Iya enggau kitai dalam sempekat Tuhan enggau kitai mensia mega. Nya kebuah, pandangka penaluk kitai ngambika setiap sempekat ke udah digaga Tuhan enggau kitai nya tadi ulih nyadi nyata. Nya alai kena pelajar kitai baka ke sehari tu. Nangkanka nya, ba pelajar kitai hari Khamis, di dalam bup Pemungkal bagi 17 ayat 11 mega madahka, Nuan enda tau enda nutus semua anak mit ti lelaki tu kena mandangka tauka kena nandaka sempekat di entara aku enggau nuan. Nama tuju betutus nyadika tanda sempekat? Reti nya tadi, kena ngelaika peturun Abraham sereta ti ukai bansa Judah di dalam bup Efesus bagi 2 ayat 11. Nyadika pengingat sempekat Tuhan ti meruan dalam bup Pemungkal bagi 17 ayat ke-11 mega. Ke nya mega ketiga, kena ngerembaika pemanah ulah dalam pengidup orang ke arap. Keempat, kena nanggamka pengelurus ulih pengarap dalam Rom bagi 4 ayat 11. Kelima, ngelambangka tutus dalam ati kitai. Suba, tutus ari segi fizikal, ari batang tubuh kitai. Tang diatu, tutus nya tadi lebuh kitai udah nerima Jesus, ati enggau runding kitai din patut utai ke enda manah nya tadi patut dibuai lalu nyimpan Jesus dalam pengidup kitai. Nyadika kelai kitai Kristian nya tadi dibaptisa dalam Kolose bagi 2 ayat 11 ngagai 12. Nama kebuah betutus enda agi nyadika sempekat tauka nyadi kelai sempekat ungkup orang ke arap ngagai Tuhan? Kelengah-lengah kelai betutus tu tadi nyau salah diperunding madahka tu jalai bulih selamat ba pengidup orang Israel enggau mega bansa Judah, nyentukka lenyau reti ke bendar pengawa betutus. Dalam Jesus, pengawa betutus diganti ngena pengarap ti dipandangka nengah pengasih nyadi baru dalam Jesus sereta mega Taluk ngagai Tuhan. Nya bereti betutus ke bendar ke disebut dalam bup Galatia bagi 5 ayat 6, Galatia bagi 6 ayat 15, sereta mega 1 Korin bagi 7 ayat 18 ngagai 19. Tutus ke bendar reti nya kitai mutuska pengidup kitai ke jai, pengidup kitai ke enda manah, lalu kitai ngasuh pengidup Jesus nya tadi meruan idup dalam pengidup kitai. Kena nyimpul, di dalam bup Step to Christ ditulis Ellen White madahka, Lebuh prinsip pengasih ditanam dalam ati, lebuh mensia diubah nitihka pendiau Tuhan ti nengkebang iya, lalu sempekat ti baru dikamatka. Lalu ku Tuhan bejanji dalam Hebrew bagi 10 ayat 16, Aku deka nyimpan adat Aku dalam ati sida, lalu nuliska adat nya dalam runding sida. Lebuh adat Tuhan disimpan dalam ati kitai, Udah tentu nya nyadi berekat tauka nyadi sebagi ari pengidup kitai. Idup ti senurut ngereja pengawa Tuhan, pengerindu sereta nya idup ti senurut ngereja pengawa Tuhan, pengerindu. deka nyadi tanda kitai senurutka Tuhan dalam pengidup kitai. Nya alai awakka Tuhan merekat semua kitai dalam pelajar sekula Sabat kitai ke minggu tu. Selamat Hari Sabat. Remember the Sabbath to keep it holy. Honor the day that our Lord commands us to cease our toiling, and we obey, that we may know Him and learn His patient ways, keeping the Sabbath holy in all our days. Selamat Hari Sabat sereta betemu baru dalam sesi kebaktian kedua. Sebedau kitai deka ninga ke khutbah iya dikenataika oleh Pastor Austin Tayo, kitai deka besampi ungkup pemeri enggau persepuluhan ti diiring oleh Saudara Kenny. Selamat Sabat. Arap kitai besampi. Tuhan Allah Apai kami di menua surga, pagi tu kami berasai temegah lalu ulih begelumu muji mulia ke nama nuan Tuhan. Diatu kami mantaika persembahan enggau perpuluhan ngarap ke nuan merekat lalu ngemesai ngemanjai ke pejalai pengawa nuan di dunya tu. Pia mega ngarap ke nuan merekat sereta nyaga ruang bilik kami siku-siku ngambika gerai, lantang dalam pengasih pengindu nuan upai. Kami enda minta lebih laban nuan lebih nemu agi inya ari suba diatu sereta belama iya. Kami ngelengkapka sampi tu dalam nama Yesus Kristus nyadi Juruselamat kami. Amen. Ok, selamat Hari Sabat ngagai kitai semua para peninga enggau semua bala anggota ataupun umat Tuhan ke pagi tu. Jadi sekali agi aku datai ngagai kitai ataupun ku ka ngaga perkongsian ngagai kitai dalam khotbah kitai iya nya bertema pengidup ti berega. Jadi enti kitai meda pengidup ti berega, nama reti iya dalam pengidup kitai? Awakka kitai diiring Roh Kudus, jadi diatu aku mai kita besampi. Petara Apai kami ti betakhta dalam Kerajaan Syurga, puji nama Nuan Tuhan ti pemadu besai, ti pemadu berkuasa, ti ulih mai kami dalam pengidup ke bedosa tu Tuhan jadi manusia ke sempurna, ke manah, alu pia mega Tuhan, Nyediaka diri empu kami awakka kami nya tadi ulih nyerah diri empu ngagai Nuan lalu pia mega Tuhan awakka kami enda idup nitihka peneka kami. Nyadi Tuhan, dinga sampi kami pagi tu dalam nama Yesus Kristus ti nyadi Juruselamat kami. Amen. Pengidup ti berega. Nama reti pengidup tu? Dia ataupun bisi jaku temandang kitai, ku iya. Mensia enda idup nya enggau diau diri aja. Lalu reti nya tadi, kitai mensia perlu bekereja ataupun ngaga pengawa ti dikumbai kitai bekereja. Lalu pia mega namun seringkali ku iya mayuh orang ngasai terpenting lalu kereja nya harus ataupun pengujung iya kela ataupun ila iya mesti selesai. Jadi nya reti pengidup. Pengidup nya tadi mensia enda idup, enda idup tang iya ataupun enda idup lalu diau jenuh aja tang iya mesti bekereja. Dalam reti pengidup ba Bup Kudus kitai meda. Pemungkal bagi dua ayat 15 iya madahka tu ke iya, Udah nya Tuhan Allah Taala ngengkahka orang nya ba kebun Eden, ngambika iya gawa dia lalu ngaga ataupun ngaga kebun iya. Meda kitai dalam pengawa tu ataupun pengidup ti berega. Dia Petara ngaduka pengidup kitai. Dalam buku Pemungkar dua tu ida madah ko iya, kitai mensia digaga ataupun awakka kitai bekereja. Jadi kebuah ke nya laban kitai enda seharusnya begantung ngagai orang bukai tang lalu pia mega enda bekereja tang kereja nya jadi jadi tanggungjawab ti diberi Allah Taala ngagai kitai selagi kitai idup dalam dunya tu. Lalu pia mega nama sumpah Allah Taala ke pengidup kitai mensia. Pemungkal bagi tiga 17 enggau 19 iya madah, Udah aki ini kitai ataupun aki kitai Adam bedosa kelia. Dalam ayat ke 17 Pemungkal tiga 17 iya madah beketu ke iya, Nuan deka bebendar gawa ngulihka pemakai ari tanah seumur hidup nuan. Lalu 19 ke iya, nuan deka bepeluh tusur ngulihka asil ari tanah nyentuh ngagai maya nuan pulai baru ngagai tanah. Jadi tu sumpah Allah Taala ngagai kitai. Tu dipeterangka Allah Taala ngagai kitai udah dunya te bedosa. Lalu bekeni kitai ulih tetemuka pengidup deh? Ataupun enti kitai berunding dalam pengidup kitai. Bala menyadi dalam Tuhan. Pengidup kitai tu iya nya alam Yesus Kristus. Dalam John 10 ayat 10 iya bisi bejaku tu ke iya. Penchuri datai laban iya semina deka ngenchuri, munuh enggau ngerusak. Tang Allah Taala madah, Aku datai ngambika sida bulih pengidup, pengidup ti belimpah-limpah. Nama reti tu ngagai kitai bala menyadi? Nya meh kebuah nuan ngaku bertuah. Nama kebuah iya? Laban Yesus Kristus muka jalai ngambika kitai tetemuka pengidup tu. Ngambika reti pengidup kitai dalam dunya tu orang ti bedosa, ti enda nemu bekeni tunga kitai ulu ke ili, tang Iya meri peluang tu ngagai kitai. Iya meri satu jawapan laban dalam pengidup kitai mensia dalam dunya tu udah kitai aaa disangkaum oleh ataupun udah kitai tama dalam dunya ke bedosa, Kitai meda tadi bekeni gaya aki kitai Adam disumpah ataupun diberi pengidup nya tadi iya harus bekerja. Lalu pia mega ku iya enggau titik peluh iya empu iya ulih ataupun sampai kitai pulai ngagai tanah bala menyadi. Jadi reti kitai meda ditu. Bekeni kitai ulih tetemuka pengidup? Iya nya Allah Taala meri ataupun pengidup kitai alam Yesus Kristus. Lalu kedua iya, bekeni kitai tetemuka pengidup? Iya nya Efesus bagi empat ayat 28 iya madah ko iya, Orang ke penchuri enda tau enda badu agi ngenchuri, lalu ngereja pengawa ti menyana, Ngena jari iya empu ngambika iya bisi utai di perkongsika enggau orang ke suntuk. Maksud nya reti tadi dalam pengidup kitai ditu iya nya Allah Taala udah nyediaka pengampunan ngagai kitai mensia. Reti tadi kitai harus ngubahka pengidup kitai. Dalam pengampunan tu tadi, Petara meri peluang ngagai kitai awakka kitai badu jadi mensia ke nitih hawa nafsu dagin kitai dalam dunya tu. Lalu pia mega iya madah kitai, Bah enti kitai peratika, bisi dua jaku ataupun dua ayat ke ngingatka kitai tadi. John 10 ayat 10 enggau Efesus 4 ayat 28 tu. Dalam jaku Melayu iya terang amai laban iya bisi engkah dia ko iya, iya nya Allah Taala udah ngampun ke pengidup kitai. Lalu pia mega kitai peratika kitai ulih idup seterus iya bala menyadi dalam Tuhan. Bekeni kitai ulih idup tu? Tadi iya nya bekeni kitai ulih di sengkena ataupun jadi manusia sempurna di mua Allah Taala. Diatu iya madah ko iya beketu. Dalam perjalai pengidup kitai. Dia iya madah ka iya jaku Allah Taala. Dalam Matius 4 ayat 4 iya bejaku ketu ke iya. Tang ku Yesus nyaut, Enda udah dituliska mensia enda ulih idup makai roti aja ku iya tang beridup ba genap leka jaku ti pansut ari mulut Allah Taala tu. Jadi bala menyadi dalam Tuhan, ukai aja reti iya tadi dalam segi physical kitai begunaka roti tang dalam segi kerohanian pengidup kitai, spiritual kitai, kitai harus begunaka jaku Allah Taala tu. Nama kebuah kitai begunaka jaku Allah Taala tu? Laban Allah Taala madah ko iya dalam 2 Timoti 2 ayat 6 ko iya, janji Allah Taala ko iya. Baka chunto diambi ditu ko iya. Orang bumai ke bebenar gawa sigi patut diberi ungkup ari utai ti terubah diketau sida iya. Reti bala menyadi dalam Tuhan kitai meda, tu hasil maya kitai belajarka Jaku Allah Taala, maya kitai benar-benar giga Jaku Allah Taala pengidup kitai. Maka reti nya tadi kitai udah diberi Allah Taala janji tu tadi. Nya meh kebuah iya pengidup ti berega tu iya dikaitkan dalam pengidup kitai orang bebenar ti bumai benar-benar gawa nya tadi. Reti tadi enda sia-sia dalam pengidup kitai. Bah keni kitai ulih idup deh reti tadi. Jadi dalam 2 Tesalonika bagi 3 ayat 7 enggau 8 iya madah beketu ku iya. Laban kitai empu nemu jalai ke patut nunda teladan kami ku iya, kami enda ngelesu ataupun ngelusu lebih alapa lebuh kami begulai enggau kita ku iya. Lalu kami enda makai utai orang ti enda kami enda mayar utai nya ke iya. Tang kami bebenar gawa siang enggau malam, ngambika kami enda ninting ataupun enda nantingka kita, ku iya. Jadi reti nya tadi, kitai jadi berekat bala menyadi. Kedeka Allah Taala dalam pengidup tu reti tadi, iya nya Petara nyedia berekat ke kitai. Nya meh kebuah iya chara kitai ngulihka pengidup tu. Lalu seterus iya kitai meda, nama utai dipeda ngasuh Allah Taala kitai peratika. Dalam jaku dalam bagi 6 ayat 6 sampai 8 ke beketu ku iya, kitai ulih idup tu ku iya. Orang ke ngelusu patut beratika chara semut idup. Sida nadai kepala, nadai pengulu, nadai raja tang sida bisi bersimpanka pemakai lebuh musim panas, nyediaka bekal nyadika penabat musim chelap tu. Jadi bala menyadi dalam Tuhan, tu pelajar ari semut tu ataupun belajar mih ari semut tu. Laban Allah Taala dah jaku ataupun dah madah kitai. Nya meh kebuah iya pengidup ti berega mai bala menyadi. Dalam kunchi ketiga tu, iya nya ulih mencapai pengidup ti menyana. Bekeni kita ulih menyampai hidup ti menyana? Terlebih agi sebagai orang Kristian, terlebih agi orang percaya. Laban kadang-kadang kitai meda bekeni ataupun chara bekeni kitai patut berubah jadi umat ti nganti penatai Yesus Kristus. Tadi ku ngajar ataupun madah ngagai kitai. Laban dalam tangga, tiga anak tangga tu. Kadang-kadang orang jadi Kristian hanya dalam tangga pertama. Jadi mayuh amai utai terjadi dalam pengidup kitai. Dalam tangga pertama tu tadi, kitai pedih amai ka nagang diri empu. Semua utai jadi tau. Nya meh kebuah kitai meda dalam dunya tu mayuh orang Kristian baka nya. Tang nama utai dipadah Allah Taala ngagai kitai? Awakka nuan enggau aku ulih mencapai pengidup ti menyana, ku iya. Dalam John 14 ayat 1 ku iya, Anang tusah ati. Arap kita ngagai Allah Taala, lalu arap mega ke aku Yesus Kristus madah. Jadi bala menyadi dalam Tuhan, Awakka kitai mencapai pengidup ti menyana, iya nya arap kitai penting amai dalam Allah Taala enggau Yesus Kristus mega. Jadi melalui teladan tu kitai meda, bekeni agi Allah Taala iya madah ngagai kitai tentang pengidup tau ataupun mencapai pengidup ti menyana ku iya, iya nya sebagai anugerah Tuhan. Ataupun utai diberi Petara as a gift ataupun sebagai kurnia Tuhan ngagai kitai manusia kasih kurnia iya. Dalam buku Pengkhotbah tu ataupun Pelandai Solomon 2 ayat 24 iya madah beketu ka iya, Utai ti pemadu manah ti tau dikereja kitai nya makai, ngirup, lalu ngelantangka diri ngena utai ti udah ulih kitai. Tang aku nemu utai nya mega diberi Allah Taala ngagai kitai. Nya meh kebuah iya utai dalam pengidup ti menyana ataupun pengidup ti beguna amai bala menyadi kitai meda tauka utai dikereja kitai dipakai diirup ataupun ngelantangka diri kitai nya meh utai diulih kitai empu. Jadi maya nama kebuah tu tadi. Nama iya sebagai berekat ataupun awak ke nuan ulih mencapai nya. Laban dalam anugerah Allah Taala tu, pemeri Allah Taala tu sebagai gift ungkup kitai nya tadi. Dia nuan ka ngasai, dia nuan ka nemu, dia nuan ulih nama nya perati, dia nuan ulih nagang diri empu, dia nuan ulih ngasai bekeni pemedih kitai ngereja utai nya. Tang iya nya sebagai uhh siti pengawa ti ulih ngasuh kitai uhh pulih pengidup ti menyana tu. Lalu pia mega ku iya. Bah, dalam pengidup nuan enggau aku nya tadi, ukai ja pengidup ti menyana. Tang kitai ka ngulih pengidup ti bisi tuju tu. Dalam pelandai Solomon bagi 12 ayat 24 ku iya, Orang ke berpenemu dalam diupah ngena pengaya, tang orang ke beli deka dikelala ari pemeli sida. Bayangkan ataupun berunding kitai bala menyadi dalam Tuhan. Nya meh kebuah iya madah ke tu, ku iya. Orang ti kereja keras enggau tekun sereta kuasa pengadang ke dudi hari iya bisi ila. Jadi tu reti nya tadi. Enti kitai meda chunto semut nya tadi. Nya meh, nya meh kebuah sida iya tadi ulih idup maya musim chelap. Laban nama kebuah sida iya kereja keras, sida iya benar bertekun, lalu sida iya bisi pengadang di dudi hari. Baka ti nuan ngaku bala menyadi dalam Tuhan. Enti iya madah awakka kitai bisi pengadang dudi hari. Lalu nama ataupun bekeni gaya pengidup ti bisi tuju kitai. Kolosi 3, 24, 23 iya madah ataupun 23 sampai 24 ku iya. Kitai harus ngaga utai nya ungkup Tuhan. Beketu ke jaku tu. Kereja semua utai enggau pengabis ati nuan ataupun habis pengati kitai. Baka ka bekereja ke Tuhan, ukai ke mensia. Laban kita nemu, kita deka nerima ari Tuhan pesaka nyediaka upah ungkup kitai. Laban kitai bekereja ke Tuhan Yesus Kristus. Jadi reti nya tadi dalam Tuhan ataupun bala menyadi dalam Tuhan, kitai mesti bisi tuju pengidup kitai. Ukai aja jadi orang Kristian dalam dunya dalam nama saja ataupun hanya kitai jadi Kristian hanya sebagai buai piring aja ataupun jadi Kristian oleh kerana kadang-kadang kitai nya tadi nadai kubur kitai ngiga kubur dan berbagai iya. Laban dalam segi pengalaman dalam ministri tu tadi maya aku bejalai, orang selalu nanya pastor ataupun guru bisi ka kubur kita SDA. Jadi ukai nya sebenar iya. Tang utai ke paling penting iya nya kitai harus bekereja enggau pengabih ati kitai. Anang kitai setengah-setengah. Tadi ku udah madah ngagai kitai. Anggap ataupun perati kitai bawa contoh nya tadi kitai bekereja keras laban kitai anggap Yesus Kristus ka datai pagila ataupun lemai tu. Jadi enti kitai dah bekereja mai-mai bala menyadi tu mih orang ke bisi pengidup lalu ulih jadi manusia ke nganti penatai Yesus Kristus. Nya mih kebuah beketu ku iya. Matthew 7 ayat 7 enggau 8. Pinta, lalu kita deka nerima. Giga, lalu kita deka nemu. Tekung, lalu utai nya deka dibuka ke kita. Laban genap iku orang ke minta deka nerima, lalu orang ke ngiga deka temu, lalu ke orang ke nekung utai nya deka dibuka ke sida. Reti nya menyadi dalam Tuhan. Bekeni meh awakka kitai ngulih pengidup ti bisi tuju nya tadi. Kitai beresampi enggau bekereja. Ukai Petara ngasuh kitai diau jenuh, ukai Petara ngasuh kitai nya tadi awakka kitai nya tadi minta tang kitai mesti beresampi enggau bekereja tu. Nya meh reti nya tadi kedeka Allah Taala ataupun awakka kitai bulih pengidup tu. Dalam pengidup tu Tuhan ataupun bala menyadi dalam Tuhan, kitai ka bulih berkat. Bekeni ga nuan tu ulih berkat dalam pengidup kitai nitihka Allah Taala. Mazmur 112 ayat 1 sampai 3 iya madahka tu ke iya, Puji Tuhan, berberekat meh orang ke nangika Tuhan, ke ngiga ati ngasika pesan Iya. Bala penurun iya deka nyadi orang ke berkuasa dalam menua tu. Penurun iya deka bulih berekat. Ruang bilik iya deka bulih pengaya lalu pengelurus iya deka meruan belama iya. Penampak manchar ba endur ti petang ke orang badas, ke orang ke nemu kasih tu. Nyadi bala menyadi dalam Tuhan. Nya meh pengidup ti berega ke digiga kitai. Nya meh pengidup ti berega ti diberi Allah Taala ngagai kitai. Iya nya penurun iya deka bulih berekat. Nya meh kebuah kitai meda di syurga ila ataupun ke syurga dilambangka 144,000 nya tadi ataupun sebagai 144,000 nya. Nama kebuah? Ari keturunan 12 anak Jakob tu tadi. Laban tu meh pengidup ataupun pengidup ti beberkat tu. Lalu dalam 1 Petrus 1:3-4 iya madah ke tu ke iya. Puji meh Allah Taala ti Apai Yesus Kristus Tuhan kitai. Ulih pengasih Iya ti besai, Iya udah meri kitai pengada ti baru ngagai pengadang ti idup ulih pengangkat Yesus Kristus ari pemati. Enggau ngagai pesaka ti enda nemu buruk, ti tuchi sereta enda nemu abih, ti ditaruh di surga ke kitai. Jadi bala menyadi dalam Tuhan, tu meh pengadang ti idup dianti kitai. Tu meh utai aaa nama nya ka ngasuh kitai kuat. Nama kebuah iya? Laban iya madah dalam dunya tu Semua utai nya ulih buruk. Semua utai nya akan hancur. Ingat kitai, perjalanan kitai dalam dunia tu. Lalu pia mega pengidup beberkat tu ke madah. Matthew 5 ayat 10, Beberkat meh orang ke kena perinsa ketegal pengelurus, laban sida deka bempu Perintah Syurga. Jadi reti nya tadi, dalam pengidup kitai, kitai meda, tu meh pengidup ti beberkat reti tadi. Laban iya madah, segal pemerinsa kitai, oleh kerna pengelurus kitai nitihka Allah Taala, dia iya madah kitai ke bempu Kerajaan Syurga. Jadi pengidup ti berega bala menyadi dalam Tuhan. Pertama iya madah, nangika Allah Taala. Nya meh dalam buku Pengajar 12 ayat 13 sampai 14 iya madah beketu ke iya. Semua utai tu udah disebut magang ke iya. Tang siti agi utai deka disebut ke iya. Nangika Allah Taala lalu ngasika pesan Iya. Laban nya endang kebuah kitai mensia digaga. Lalu ayat 14 iya madah ke iya, Allah Taala deka ngakim semua utai ti dikereja kitai. Nemuka utai nya manah tauka jai, nyengkaum utai ti dikereja kitai enggau chara belalai. Jadi bala menyadi dalam Tuhan, tu mih peringatan bekeni gaya idup ti berega tu, iya nya kitai nangi ke Allah Taala. Dalam pengidup ti berega tu, Iya madang kitai. Matthew 6 ayat 33, Tang giga dulu Perintah Allah Taala enggau pengelurus Iya, lalu semua utai nya deka mega diberi ngagai kitai. Reti nya tadi pengidup ti berega, Perintah Allah Taala diduluka. Ketiga itu pengidup ti berega tu. Bekeni gia pejalai pengidup kitai. Ditu ku ka tekan tiga iti. Awakka kitai berunding dalam pengidup kitai. Pengidup alam dunya nitihka Masmur 90 ayat 10 iya madah ku iya. Enda lama kitai, 70 taun aja pukul rata iya. Tang, pengidup seterus iya alam surga dalam Pemandang 26 iya madahka iya, kitai ke diau di menua surga 1000 taun. Lalu pengidup alam dunya baru, ku iya dalam Pemandang 21 ayat 1, lalu pia mega Pemandang 22 ayat 5 enggau 6, ku iya, kitai ka hidup belama-lama iya. Jadi nya meh fokus pengidup ti berega ke beguna kitai bala menyadi dalam Tuhan. Bah enti kitai nanya, ulih ke enda aku? Ataupun bekeni ga kitai ke pagi tu? Agi ka kitai runding kitai agi nama nya tadi ke sepiak-sepiak ataupun ke kiba ataupun agi setengah ataupun agi ka kitai berunding bah bekeni gaya penyalah ku tu bekeni gaya keadaan ku tu ngi pengidup kitu. Tu janji Tuhan ngagai kitai. Dalam Matthew 19 ayat 26 ku iya. Nama te gaga Yesus Kristus? Maya bedepan enggau bala anak murid iya, maya depan enggau orang, maya bedepan enggau semua orang ke bedosa nya tadi. Tu jaku iya. Yesus merening ngagai sida lalu bejaku ke iya, Ba mensia utai tu enda ulih, tang ba Allah Taala semua utai ulih magang. Jadi bala menyadi dalam Tuhan ke pagi tu. Anang agi kitai irau dalam pengidup kitai. Anang agi kitai ngasuh dagin tubuh kitai berkuasa ba pengidup kitai. Tang kitai nyerah semua utai tu dalam tangan Allah Taala. Laban aku ka mai kitai ka mai kitai ngagai benua syurga enggau dunya ti baru. Anang jadi Kristian hanya dalam dunya tu aja. Laban Kristian dalam dunya tu iya nya hanya sementara sia-sia aja. Sebab pengidup kitai mensia iya enda nakal. Hanya bertahan 70 taun pukul rata tang di menua syurga 1000 taun di dunya baru selama-lama iya. Semoga Tuhan berkat kitai pagi tu. Puji mereka Tuhan yang ngempu semua Ka Raja ti tinggi ari Raja dunya Bebasa meka iya lalu muji Allah Tebilang nama iya ari semua mensia. Puji iya, puji iya, semua dunya ninga. Puji iya, puji iya, semua orang gaga. Datai ari Apai, ari Anak iya Jesus. Meri puji ka Jesus udah ngaga semua. Puji nama Tuhan ti pemadu tinggi, merintah semua utai besai enggau mit. Aram semua nyanyi enggau bala serega, puji meh Tuhan pemadu bekuasa. Puji Iya, puji Iya, semua dunya ninga. Puji Iya, puji Iya, semua orang gaga. Datai ngagai Apai ari Anak Iya Jesus. Meri puji ka Jesus udah ngaga semua. Penyelamat ti besai dibeli enggau darah ka orang ti arap Iya ka meri upah. Iya semaya ngampun orang bedosa ti sida datai minta ampun ka Iya. Puji Iya, puji Iya, semua dunya ninga. Puji Iya, puji Iya, semua orang gaga. Datai ngagai Apai ari Anak Iya Jesus. Meri puji ka Jesus udah ngaga semua. Aram kitai besampi. Ya Petara Apai kami ti betakhta dalam kerajaan surga, puji atas namamu Tuhan, di mana Nuan meretika pengidup kami, di mana Nuan ngasai pengidup kami ti berega di mua Nuan Tuhan. Awakka pelajar ataupun hobah kami pagi tu ulih nerang ngagai kami pengidup ti berega ba mua Nuan Tuhan. Iya nya, pengidup kami tu ka diselamat Nuan. Pengidup kami tu ka diberkat Nuan Tuhan. Pengidup kami tu Tuhan, iya nya ka dibai Nuan sempurna. Jadi Tuhan awakka pagi tu dalam hobah tu Tuhan, ulih ngeringka kami. Walaupun kadang-kadang kami lemah, tang Nuan madah ngagai Mat ataupun ngagai kami dalam Matthew 19 26 Tuhan. Semua utai ulih dikereja ba jari Nuan. Awakka kami ke lemi Nuan ulih ngeringka iya. Awakka kami nya ke labuh Tuhan, Nuan ulih ngangkatka kami. Awakka kami tu mega Tuhan, ulih ngetanka diri empu nitihka Nuan. Amat pen mayuh cabaran tang kami perchaya nadai utai mustahil di mua Nuan Tuhan. Sampi tu ku nyerah dalam nama Yesus Kristus sebagai Juruselamat kami. Amin. Terima kasih ngagai semua ti udah nitihka kami ba kebaktian online Sabat tu enggau arapka kitai betemu baru ba hari enggau awak ke bukai. Terima kasih. Selamat Hari Sabat.